India a Home Minister along si Assam a Chief Minister la pen Meghalaya Chief Minister bang hini atum che tong dam si Home Minister ang no si give and take policy putha ke MOU che tok dat lo la so che tok dat pen ke Meghalaya ahin pen tame alang tum ahoy alam chingwai alo tahai ta Karbiang long rat phan paklang kle dat lo la si pini tapat khanduli lo mason ke Karbi pen chumang nang che bhong bom lo la pherason la son sinang do koklo la pen pu jirkin denga site ke even MEC consensus masi Yantia Hills Autonomous Council ke latum MEC inut ke nang biat lo la son si officially latum ahoy ke latum pangdak de langstame latum ke mane arlo pen ke Meghalaya na pen ke MEC consensus tan nang chi creator lo la pen even ladak Karbiang long do bom la pher area ke do boma achumang atum ke dak Karbiang long rat atum ta chini me lo na tuma latum affidavit pen loka che tok do latum 40,000 hectares nongpo along ASEM aphansi dak Karbiang long achumang atum ke long leta yor to adlo la pana rights ta latum chen adlo per hectare 70,000 latum la pulate ko ana crore ne la daga tangka la daga la phera lom mara lom ke do chomanga tum inut bahini tum long lecho yor edlo la haya puthak Meghalaya Karbiang long Autonomous Council tum chichini do ne chichini onde ne seta chichini do nang po stamela tum do clip la sinon nili tum SDC socialist law la pen APSLC law la pen beleg social organization pen karju kangtung ke ye Karbiang long Autonomous Council under the leadership of Tuliram Ronghang la hai give and take a policia puthak chini ne tong do kokma mate ka phere Assam Chief Minister Assam government phan ka phere tong la give and take policy do kokma la sinili tuma demand ke la hello la dak regional committee do la so puthak la so regional committee pen kopi se matha bom la pen regional committee pen kopi kama thasi la block 1 block 2 area pusipula stame hokpet ke block 1 block 2 ave da ke chinthong block do amri block do la hai rongkhang block do ta block 1 block 2 puka ave la ke isi atomo son se ka pinchong chot la sila hai area long ka transfer ya phan nang tum council long ke do 6 schedule area long ke do along le nang tum sa guardian lo council tum si guardian lo la hai long le ka transfer ya puthang nang li tum chini ne pin pulate ko mas ka chini la sinile tum Karbiang long rat ka chini tum ke 6 schedule long le jong si transfer yi bolate Karbiang long Autonomous Council tum ta isi esen mate ka chekroy don nai la sinangli tum pen NOC pi adloma la bang Karbiang long rat phan than pachini dangon non Karbi la pen chungmang atum phan itum tribal hiarang bong nang pache bhong sai yalam la sona bang klemri la sinili tum ke mantune ta give and take policy e kroy kre atheni tum ke long dun ji ave lada Assam sorkanan ne pen long ji mene Guwahati area long le long ji mene seta Karbiang long atuma bang ke block 1 block 2 pusipulo la so area ko ana 14,000 square kilometer ne ko ana along le tum pidat po council along le si konwang po ante la so ke konwang adim Nogam district pen la pena Lamding area reserve forest pen itum Karbiang long phala so along le itum Assam sorry itum hanang transfer jima ke konadim nitum hanang pima nang pipe pulote la give and take policy ke Karbiang long rat ke nilitum ke nang chikroy no thekte nang pudak lo la pen la so yong si cheplang der lo pulote muarnisi Karbiang long arat atum ki thurhut me ke chu la bangke Karbiang long Autonomous Council Assam government atum si responsible bangke chen nang po